Selam ve bilimle dolu günler. Tarihin tozlu sayfaları arasında, bilimin altın çağında parlayan bir dehanın, Ebu Abdullah Muhammed bin Musa el-Harezmi'nin zamanının ötesindeki keşiflerine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız, bu büyük matematikçinin modern dünyamızın temellerini oluşturan, ancak çoğu zaman hak ettiği derinlikte bilinmeyen o muhteşem katkılarını, 9. yüzyıl Bağdat'ından günümüze uzanan bir köprü kurarak detaylıca keşfetmeye başlıyoruz. Muhammed bin Musa el-Harezmi, yaklaşık 780-850, günümüz Özbekistan sınırları içinde yer alan Harezm bölgesinde doğmuş, ancak bilimsel kariyerinin zirvesine Abbasi halifesi Elmenmen'in himayesinde, dönemin ilim ve irfan merkezi olan Bağdat'taki Beytülhekme, bilgelik evi, inde yaşamıştır. Burası, sadece bir kütüphane değil, aynı zamanda çeviri, araştırma ve gözlem faaliyetlerinin yürütüldüğü, Antik Yunan, Hint ve Pers bilimsel mirasının İslam medeniyeti potasında eritilip yeniden yoğrulduğu devasa bir bilimler akademisiydi. Harezmi, bu kurumun yöneticilerinden biri olarak, matematik, astronomi ve coğrafya gibi temel bilim dallarında çığır açan eserlere imza atmıştır. O sadece var olan bilgiyi aktarmakla kalmamış, aynı zamanda onu sistematikleştirerek ve yeni metotlar geliştirerek, bilimin seyrini kökten değiştirmiştir. Harezmi'nin bilim dünyasındaki en büyük ve en kalıcı mirası, hiç şüphesiz cebir biliminin kurucusu kabul edilmesidir. Onun El-Kitabül Muhtasar fi Hisabil Ceber ve Mukabele, cebir ve mukabele yoluyla hesaplamanın özeti, adlı eseri, matematikte bir dönüm noktasıdır. Bu eser, tarihte ilk defa, doğrusal, AU-BC ve ikinci dereceden, AU2-BXC denklemlerin çözümüne adanmış, sistematik bir metodoloji sunan kitaptır. Kitabın adındaki elcebir kelimesi, Latinceye çevrilirken, algebra terimine dönüşmüş ve bu bilim dalına adını vermiştir. Harezmi, denklemleri çözmek için el-sebr tamamlama ve el-mukabele karşılıklı indirgeme adını verdiği iki temel işlem tanımlamıştır. El-sebr, denklemin bir tarafındaki negatif terimleri, pozitif bir form oluşturmak amacıyla diğer tarafa ekleyerek tamamlama işlemini ifade ederken, el-mukabele, denklemin her iki tarafındaki aynı türden terimleri, kareler, kökler ve sabitler, sadeleştirerek karşılıklı indirgeme işlemini ifade eder. Örneğin, x2, 10-39 dolar gibi ikinci dereceden denklemlerin çözümünü bu iki temel işlem üzerine kurmuştur. Ancak onun bu metodolojisinin özgün ve sıklıkla göz ardı edilen yanı, soyut cebirsel işlemleri geometrik temsillerle ispatlamasıdır. Harezmi, bilinmeyenin karesini, x2, kenarı x olan bir kareyle, bilinmeyenin sabit katını, AU ise kenarları x ve a olan bir dikdörtgenle temsil ederek, denklemlerin köklerini tam kareye tamamlama yöntemiyle geometrik olarak göstermiştir. Bu, cebir ve geometri arasında kurulan, matematik tarihi açısından dönüm noktası niteliğindeki ilk koşutluk örneğidir ve o dönemde denklemlerin çözümünü pozitif köklerle sınırlı tutmasının da temelini oluşturur. Çünkü uzunluk veya alan gibi geometrik kavramlar negatif olamazdı. Bu metot, Batı matematiğinde 600 yıl boyunca cebirin temel kaynağı olarak kullanılmış, bilimin gelişimini kökten etkilemiştir. Harezmi'nin modern dünyamız için belki de en etkili, ancak adı en az bilinen keşfi ise algoritma kavramına adını vermesidir. Latince çevirilerde adı, algoritmi olarak geçen Harezmi'nin aritmetik üzerine yazdığı, Kitab al-Muhtasar fil Hisab el-Hind, Hint hesabı üzerine özet kitap, adlı eseri, tüm Batı dünyasına yayılan büyük bir bilimsel devrimin başlangıcı olmuştur. Bu eserin Latince çevirisi olan Algoritmi de Numerondorum, Hint rakamları hakkında algoritminin kitabı, tüm Avrupa'ya yayılarak, o güne kadar hesaplamada zorluk çıkaran Roma rakamlarının yerine, Hintlilerden öğrenilen ondalık konumsal sayı sisteminin ve en önemlisi 0, 0 rakamının değerini öğretmiştir. Harezmi, sıfırın sadece bir boşluk veya yer tutucu olmadığını, aynı zamanda bir sayı olarak kabul edilmesi gerektiğini göstermiş ve bu rakamla birlikte 10 haneli, 0 dolar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dolar, Hint-Arap sayı sisteminin 4 işleminin kurallarını sistematik ve adım adım açıklamıştır.
Arapçada boşluk anlamına gelen sif kelimesinden türeyen sıfır, Latinceye zepirum ve oradan da İtalyanca zero olarak geçmiştir. Harizmi'nin adım adım hesaplama kuralları, onun Latince adının bozulmasıyla türeyen algoritma kelimesinin günümüzdeki anlamını kazanmasını sağlamıştır. Modern bilgisayar bilimlerinin, programlama dillerinin ve tüm hesaplama süreçlerinin temelinde Harizmi'nin bu algoritmik düşünce yapısı yatmaktadır. Bu nedenle Harizmi, sadece matematiğin değil, aynı zamanda bilgisayar bilimlerinin de öncüsü kabul edilir. Harizmi'nin çok yönlülüğü, onu astronomi ve coğrafya alanlarında da çığır açan keşiflere yöneltmiştir. Astronomi alanındaki en önemli eseri, Hint ve Pers kaynaklarını düzeltip geliştirdiği, kendi gözlemlerine eklediği Zicul Harizmi, Harizmi'nin astronomi cetvelleridir. Bu ZC, astronomi tablosu, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini, güneş ve ay tutulmalarını hesaplamak için gerekli detaylı verileri içeriyordu. Ancak bu eserin belki de bilinmeyen en önemli katkısı, sinüs ve kosinüs gibi temel trigonometrik fonksiyonların tablolarını sistematik bir şekilde sunmasıdır. Antik Yunan matematiğinde korda, kiriş, fonksiyonu kullanılmaktayken, Harizmi ve çağdaşları Hint biliminden esinlenerek günümüzdeki modern sinüs ve kosinüs fonksiyonlarına ulaşmışlar ve bu fonksiyonları küresel trigonometri alanında uygulayarak astronomik hesaplamaların hassasiyetini çarpıcı biçimde artırmışlardır. Bu trigonometrik ilerlemeler, daha sonraki Müslüman astronom ve matematikçilerin, gök cisimlerinin konumlarını ve yön bulma hesaplarını, kıble tayini gibi, çok daha doğru yapmalarını sağlamıştır. Coğrafya alanında ise, Harizmi, Halife Memun'un himayesinde yapılan en büyük bilimsel girişimlerden birine liderlik etmiştir. Dünya haritasının çizilmesi ve meridyen yayının uzunluğunun ölçülmesi. Kitap Sorat Al-Yard, Yerin Biçimi Üzerine Kitap, adlı eseri, Batlamyus'un, Ptolemy, coğrafya çalışmalarını temel almış, ancak onu büyük ölçüde düzeltmiş ve genişletmiştir. Harizmi ve 70 bilim insanından oluşan ekibi, dünyanın çeşitli bölgelerindeki şehirlerin, dağların, denizlerin ve akarsuların koordinatlarını, yani uzunluk ve enlem değerlerini belirleyerek ayrıntılı tablolar halinde sunmuştur. Bu, coğrafyada matematiksel hassasiyetin kullanımını radikal bir şekilde artıran, modern koordinat sistemine ilham veren ilk eserlerdendir. Özellikle Orta Doğu, Akdeniz ve Anadolu bölgelerinin haritaları, Batlamyus'un eserinden tartışılmaz bir üstünlüğe sahipti ve coğrafi bilginin doğruluğunu kökten iyileştirmiştir. Dahası Harizmi, halifenin emriyle Sincar Ovası'nda veya Palmira Çölü'nde yürütülen ve dünyanın çevresini ve hacmini hesaplamayı amaçlayan, yeryüzü ölçümlerine dayalı bilimsel bir projeye de katılmıştır. Bu büyük projede, meridyen yayının bir derecelik uzunluğu ölçülerek, dünyanın küresel boyutları dönemin en doğru tahminlerinden biriyle belirlenmiştir. Sonuç olarak, Muhammed bin Musa el-Harizmi, sadece cebir kelimesinin kaynağı veya algoritmanın isim babası olmanın çok ötesinde, modern matematiğin, bilişimin, astronominin ve coğrafyanın temel taşlarını döşeyen, gerçek bir evrensel dehadır. Onun geometrik cebir yaklaşımı, Hint-Arap sayı sistemini ve sıfırı batıya taşıyarak küresel hesaplamayı devrimleştirmesi, trigonometrik fonksiyonları yaygınlaştırması ve bilimsel haritacılığın temellerini atması, İslam Altın Çağı'nın bilimsel yükselişindeki en kritik halkayı oluşturur. Onun eserleri, 12. yüzyıldan itibaren Latinceye çevrilerek, Avrupa'nın yeniden aydınlanma sürecini, yani Rönesans'ı tetikleyen ana bilimsel kaynaklardan biri haline gelmiş ve bilimin evrensel bir miras olduğunu tüm dünyaya kanıtlamıştır. Harizmi, bugün kullandığımız her denklemin ve her bilgisayar programının isimsiz kurucusudur.